Né Sri Tanjung dané nangis mamulisan. Ih, Déwa Ratu Agung. Rikalaning kadi sapunika kawéntenan ia I Sidapaksa. Né mangkin uningayang titiang makadi dané Sri Tanjung bi Déwa Ratu. Wantah kaparhyangan pisan ring padéwékan. Mawastu sedih, sedih mangkin anggan dané. Tan marasa raga sisi. Napi ké sané ngawinayang dané Sri Tanjung mawastu sedih? Riantuka durung pisan anggan dané ring padéwékan ring dija menawi iwang. Napi sané ngawinayang sedih mangkin? Atur dané megat-megat. Rikalaning punika kawéntenan dané Sri Tanjung. Ngawitin mangkin dané mahatur, saha megat-megat atur danéné ring I Sidapaksa. Maring dija iwang titiang. Maka daging atur dané Sri Tanjung. Uduh, beli, beli Sidapaksa. Ring dija menawi kaiwangan titiang, ring dija menawi kasisipan titiangé beli. Ledang beli. Ngandikain. Menawi teh yukti titiang wénten iwang. Yén dados tunas titiang ring ragan beliné. Becik-becik, becik-becik beli mabebaosan. Mangdané titiang sahuninga ring kaiwangan titiang beli, beli Sidapaksa. Semu melah anggon neked. Bikas weci. Ih, diwauné sida puput daging atur dané Sri Tanjung kala punika. Né mangkin kacawis olih dané Sidapaksa saha bangras mangkin dané mabaos. Eh, Njung, Nyai Njung. Yén kéné-kéné solah Nyainé tawang. Parisolah Nyainé jelé, ané jalir, to Nyai anggon nekepin uli semun Nyai manis, matur Nyai manis, kéto kapepineh ban kai tawang. Mirip iba tuara dadi. pada kelayang. Yén kekeneh lantas ban kai déwék ibuné, sing pisan iba dadi tuna, sing pesan iba dadi bisa nanggehang bedak layah ibuné, kéto yén kekenehang ban kai tawang. Kai suba mamekelih. Nang tegarang inget-ingetang, makikén kai ngalahin iba, amonto suba kai bener. Kadi rasa lahir batin kai mekelin iba, kuang kénkén béna Sri Tanjung. Abet tekan pitung dina. Kadi rasa uling kainé majalan. Tuh. Suba monto pitung dina kai ngalahin iba, monto mekelan kai kaling taén nyak. Kaling taén nyén tuna, amonto pekpek suban kai. Ngisinin keneh iba jumah. Anu mirip iba kuang. Dong yén amonto-monto kadi rasa kai suba nyidayang ngisinin keneh ibuné ulih kai sayang. Nu mirib iba kuangan, ah, Jung. Kapisaga iba ngremi. Yén lantas keneh-kenehang ban kai déwék ibuné. Ulih tuara nanang ngidang, nanang kagenitang ibuné. Muastu gerayang-gerayang lantas iba kapisaga. Lah nyama brayané. Tukayang tukang pencar iba lantas bang ebek ibuné Sri Tanjung. Méh gad-gadang sangkan gundah. Ngalih laki. Yén lantas teka inarga mayang kai déwék ibuné. Irib-iribang sing prai-prai proyek. Muastu lantas iba metu gad-gadang, kema mai iba ngalih anak muani iba Sri Tanjung. Satia laki solah tingkah luh utama. Eh, Sri Tanjung, Nyai. Jani kai ngorahin iba. Yén sapatutné iba dadi anak eluh, ané jejerang sing ada lén, pati brata satia laki. Tuh, iba gelarang dadi anak eluh tawang. Sama luas matoh pati. Apa krana kai bisa ngraos buka kéto? Kai nak magantung bok katih. Nindihin Gusti ulih titah Ida Anaké Agung. Akéto tanggung jawab kainé ngalahin iba. Patut iba nunas ica. Yén sapatut nyén Nyai dadi anak luh mautama, dadi anak luh luih, sadina-dina benah iba ngrastiti Ida Sang Hyang Widi. Sadina-dina iba nunasang kén Batara Hyang Leluhur, kéto benah Nyai dadi anak luh luih. Labda karya gawé melah. Ditu benah Nyai sapatut matimpuh di sanggah, di merajan, nunasang somah, apang nemuang ané madan kapatutan, apang sida nemuang ané madan rahayu. To kéto pangrestitin benah Nyai dadi anak luh, tawang. Dadi iba manungkali. Dipelengang lantas adané buka jani, dong kéngkén adi bisa matungkas, mabalik dadi adi sing nyak dadi anak luh luih padéwékan Nyai Sri Tanjung. Mulih iba kai emat tekening Nyai. Sawiréh buka kéné tingkah lakun nyainé dini, ditepengang buka kai janiné da nyalahang, da nyalahang. Tuah iba sing bisa ngayahin anak muani. Paling bagus mulih. Mulih petang ka tungkub nyainé, kai suba mat nepukin iba Sri Tanjung.